K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq wotz yookeb' chi b'eek sa' xteepal Galilea, li Jesus kixye reheb' li xtzolom: Li K'ajolb'ej taaq'axtesiiq sa' ruq'eb' li winq, taakamsiiq ut sa' rox li kutan taawakliiq chi yo'yo. Ut eb' a'an k'ajo' naq ke'raho'k xch'ool naq ke'wulak Kafarnaúm. Eb' laj titz'ol toj ke'nach'ok rik'in laj Pedro ut ke'xye re: Ma ink'a' naxk'e li toj laj tzolol eere? Naxk'e. Ut naq kox'okaq laj Pedro sa' kab'l, li Jesus xb'enwa ki'aatinak ut kixye re: K'aru nakak'oxla, a Simón? Li x'awab'ejeb' li ruuchich'och' aniheb' aj ik'in neke'k'uluk li toj? Ma rik'ineb' laj ral ch'och' malaj rik'ineb' laj ab'l aj tenamit? Rik'ineb' laj ab'l tenamit. Toja' naq li Jesus kixye re: Jo'kan naq eb' laj ral ch'och' ink'a' neke'xk'e li toj. Ab'anan re naq ink'a' taaluktaaq xch'ooleb' qab'aan, ayu sa' palaw, kut li luchb'aq ut li kar li taa'elq xb'enwa. Chap te li re ut aran taataw jun tumin, xok ut k'e reheb' cho'q qatoj. Raatin li Qaawa'.